Avoir un endroit où aller est un foyer. Avoir quelqu'un à aimer est une famille. Avoir les deux à la fois est une bénédiction. Donna Hedge. Personne ne se lasse d'être aidé. L'aide est un acte conforme à la nature. Ne te lasse jamais d'en recevoir ni d'en apporter. Marc Aurèle. Deux faiblesses qui s'appuient l'une à l'autre créent une force. Voilà pourquoi la moitié du monde, en s'appuyant contre l'autre moitié, sera fermée. Léonard de Vinci. Ne choisis tes amis que parmi tes égaux. Confucius. La force du nombre ne réjouit que le peureux. Celui qui est courageux en esprit se fait gloire de combattre seul. Gandhi. Notre pouvoir scientifique a dépassé notre pouvoir spirituel. Nous savons guider des missiles mais nous détournons l'homme de sa voie. Martin Luther King. Le football est le reflet de notre société. Regardez bien l'expression d'un joueur sur le terrain, c'est sa photographie dans la vie. Aimé Jacquet. Le changement est d'abord un état d'esprit. Jacques Chirac. Voilà l'innocence, voilà la perfection, voilà la beauté de l'âme dans celle du corps. Voilà celui que j'aime, que je sers et que je prie. L'amour divin est dans une de ses caresses, et je vois le ciel dans ses yeux bleus. Georges Sand. Ce qu'on appelle notre vie privée, c'est ce dont nous avons le droit de priver les autres. Gilles Martin Chauffier. Aucune médaille d'honneur, pour une femme d'honneur. Juste un cimetière, quelques larmes, quelques potes et quelques fleurs. La fouine. Pour réaliser une chose vraiment extraordinaire, commencez par la rêver. Walt Disney. Ce qui rend malheureux en amour, c'est moins de ne pas être aimé quand on aime, que d'être encore aimé quand on n'aime plus. Alexandre Dumas. L'amour est plus précieux que la vie. L'honneur plus que l'argent. Mais plus précieux que tous deux, la parole donnée. Edmund Spencer. Parler pour ne rien dire, marcher pour ne pas avancer. Vaut mieux se taire et rester assis. Raymond Souplex. Le sexe apaise les tensions. L'amour les provoque. Vaudialand. Malheur à celui qui, au milieu de la jeunesse, s'abandonne à un amour sans espoir. Alfred Musset. On peut connaître la vertu d'un homme en observant ses défauts. Confucius. Ma maman est une maman comme toutes les mamans, mais voilà c'est la mienne, Mick Michel. Ce qu'on aime, on ne les juge pas. Jean-Paul Sartre. Il y a deux façons de se tromper. L'une est de croire ce qui n'est pas, l'autre de refuser de croire ce qui est. Søren Kierkegaard. La première clé de la grandeur est d'être en réalité ce que nous semblons être. Socrate. Habitue-toi à être attentif à ce qu'un autre dit, et autant que possible entre dans l'âme de celui qui parle. Marc Aurèle. L'homme de théâtre est un hypocrite professionnel alors que les autres hommes sont des hypocrites occasionnels. Jacques Fabry. Je déteste le mot homophobie. Ce n'est pas une phobie. Tu n'as pas peur. Tu es un connard. Morgan Freeman. La découverte scientifique ne peut pas être meilleure que le sexe, mais la satisfaction dure plus longtemps. Stéphane Avquin. Namour, tu es la femme de ma vie. Je le dis, je l'écris, je le crie. Tu es l'amour de ma vie. Malgré les hauts et les bas, on sait très bien que la vie, c'est ensemble qu'on la fera. Je ne puis me passer de toi. Albert Glatigny. Un roman naît, d'une façon en quelque sorte nécessaire, avec tous ses chapitres. Victor Hugo. Les prolétaires n'ont rien à perdre que leur chaîne. Ils ont un monde à gagner. Prolétaires de tous les pays, unissez-vous. Karl Marx. La fête des mères est un prétexte, car on fête toute l'année sa maman. Jean Gastaldi. La confiance est le ciment invisible qui conduit une équipe à gagner. Buville Casson. Il est bien plus difficile de se juger soi-même que de juger autrui. Antoine de Saint-Exupéry. Je me moque de savoir beaucoup de choses. Je veux savoir des choses que j'aime. Jules Renard. On fait tout pour gagner un cœur et bien peu pour le garder. Jacques Deval.
Il y a bien des façons de passer à l'acte. Se taire en est une. Jean-Bertrand Pontalis. La liberté n'est pas l'absence d'engagement, mais la capacité de choisir. Paulo Coelho. Plus je lis sur le virus, coronavirus, sur les stratégies de lutte, sur le confinement et ses conséquences à terme, plus je trouve la controverse, et plus je suis dans l'incertitude. Alors il faut supporter toniquement l'incertitude. L'incertitude contient en elle le danger et aussi l'espoir. Edgar Morin. Hitler voulait détruire la Russie, tout le monde doit se rappeler comment cela a fini, Vladimir Poutine. Si vous croyez que votre professeur est dur avec vous, attendez d'avoir un patron. Bill Gates. Plus on aime, plus on souffre. Henri-Frédéric Amiel. Que règne la liberté? Car jamais le soleil ne s'est couché sur réalisation humaine plus glorieuse. Nelson Mandela. Les injures atroces n'ont jamais fait de tort qu'à ceux qui les ont dites. Voltaire. Vous aviez à choisir entre la guerre et le déshonneur. Vous avez choisi le déshonneur et vous aurez la guerre. Winston Churchill. J'aime être la bonne personne au mauvais endroit et la mauvaise personne au bon endroit. Andy Warhol. On résiste à l'invasion des armées, on ne résiste pas à l'invasion des idées. Victor Hugo. Les ruses et les machinations ténébreuses ont été imaginées par les hommes pour venir en aide à leur lâcheté. Euripide. Il n'y a qu'une seule façon de tuer le capitalisme. Des impôts et toujours plus d'impôts. Karl Marx. Sois heureux un instant. Cet instant c'est ta vie. Omar Khayyam. Il faut être têtu dans cette triste vie. Si l'on écoutait la vie de tout le monde, on ne ferait jamais rien. Même pas de sottises. Alain Grandbois. La vie étant un éternel recommencement, seule l'acceptation de la défaite signifie la fin de tout. Tant et aussi longtemps que l'on sait recommencer, rien n'est totalement perdu. Fleurette Levesque. L'ardeur ne se mesure pas à la quantité de fois de faire l'amour. L'amour est tout le long des jours, dans la quiétude du silence, dans le sourire, le ton de la voix, dans l'absence, l'éloignement. Lauréane Harvey. En amour, il y a un temps pour plonger, mais il faut attendre que la piscine se remplisse si l'on ne veut pas plonger dans un bain de pieds. Fanny Ardant. Un pas à la fois me suffit. Gandhi. Les vrais amis se font rares, donc ton hypocrisie me fait rire. Nino. Nous tournons la page, mais nous ne la déchirons pas, l'islam est fondé sur le pardon. Abdelaziz Bouteflika. Les cinq prières rituelles, la prière du vendredi jusqu'au vendredi suivant, le jeûne du mois de Ramadan jusqu'au Ramadan prochain, tous ont un effet absolutoire si on évite les péchés graves. Mahomet. La reconnaissance et la mémoire du cœur. En Christian Andersen. Il est tellement cocu que, pour faire l'amour avec sa femme, il se déguise en voisin. Jules Renard. La sottise est le bouclier de la honte, comme l'insolence est celui de la pauvreté. Léonard de Vinci. Un arabe inculpé de corruption de fonctionnaire. Il avait donné un sucre à un chien policier. Coluche. Recette pour aller mieux. Répétez souvent ces trois phrases. Le bonheur n'existe pas. L'amour est impossible. Rien n'est grave. Frédéric Becbédé. Après avoir fait une grosse connerie, le chat grimpe dans l'arbre. Et le fonctionnaire, dans la hiérarchie. Bruno Mazur. En amour on est un contre un, en amitié nous sommes deux. Nicolas Hulot. À Noël, il est tout aussi important d'ouvrir notre cœur que d'ouvrir nos cadeaux. Jamis Médipre. La seule différence entre un optimiste et un pessimiste, c'est que le premier est un imbécile heureux et que le second est un imbécile triste. Georges Bernanos. Ne laissez personne venir à vous et repartir sans être plus heureux. Mère Teresa. Lorsque vous travaillez pour les autres, faites-le avec autant d'ardeur que si c'était pour vous-même. Confucius. Tout ce qui paraît au-dessus de tes forces n'est pas forcément impossible.
Mais tout ce qui est possible à l'homme ne peut être au-dessus de tes forces. Marc Aurèle. Ce qu'on sait, savoir qu'on le sait. Ce qu'on ne sait pas, savoir qu'on ne le sait pas. C'est savoir véritablement. Confucius. L'homme est incapable de vivre seul, et il est incapable aussi de vivre en société. Georges Duhamel. Le seul mauvais choix est l'absence de choix. Amélie Nothomb. Je poursuivrai ma chance jusqu'au fond de l'eau. Jules César. Mourir pour ses convictions théologiques est le pire usage qu'un homme puisse faire de sa vie. Oscar Wilde. Un enfant n'a jamais les parents dont il rêve. Seuls les enfants sans parents ont des parents de rêve. Boris Cyrulnik. Il est toujours bon d'avoir une activité lente avant de prendre une décision importante. Paulo Coelho. Il y a un truc qu'on est sûr quand on est ministre, c'est qu'on retournera pas à l'école, tandis qu'en prison, faut voir. Coluche. Les gens humbles ne vont jamais très loin. Mohamed Ali. La poésie ne doit pas périr. Car alors, où serait l'espoir du monde? Léopold Sédar Senghor. Le grand succès des ennemis de l'Afrique, c'est d'avoir corrompu les Africains eux-mêmes. Frantz Fanon. Vous pouvez faire beaucoup plus avec des armées de la politesse que juste de la politesse. Vladimir Poutine. Si tu m'apprivoises, tu seras pour moi une icône au monde, je serai pour toi une icône au monde. Antoine de Saint-Exupéry. Ce que nous appelons hasard n'est et ne peut être que la cause ignorée d'un effet connu. Voltaire. Que Dieu protège l'homme qui refuse de se marier tant qu'il n'a pas trouvé la femme parfaite, et que Dieu l'aide bien davantage encore quand il l'aura trouvée. Benjamin Disraeli. Un humanisme bien ordonné ne commence pas par soi-même, mais place le monde avant la vie avant l'homme, le respect des autres êtres avant l'amour-propre. Claude Lévi-Strauss. Il n'y a d'autre en fait pour l'homme que la bêtise ou la méchanceté de ses semblables. Marquis de Sade. Avant notre venue, rien ne manquait au monde. Après notre départ, rien ne lui manquera. Omar Khayyam. La ville a une figure, la campagne a une âme. Jacques de La Gretelle. L'habituel défaut de l'homme est de ne pas prévoir l'orage par beau temps. Machiavel. Veux-tu apprendre à bien vivre, apprends auparavant à bien mourir. Confucius. En amour, la seule victoire, c'est la fuite. Napoléon Bonaparte. L'affection et la naïveté muette disent bien plus en disant moins. William Shakespeare. L'inconscient s'exprime à l'infinitif. Sigmund Freud. J'ai été aimé des quatre femmes dont il m'importait le plus d'être aimé, ma mère, ma sœur, ma femme et ma fille. Ernest Renan.